күннэн күндү Смарт библиотека ааҕааччылара, киноклуб чэрчитинэн подкастпытын эмиэ устан эрэбит. Бүгүн иккис выпускпут. Оннуттан бары билэргит курдук олунньу 16 чыһылатыгар бары кинотеатрдарыгар бүгүн былыр иккис чааһа дьэ таҕыста. Оннуттан бу биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Бүгүн былыр киинэ сценарийын ааптара, продюсер Сандал Баишев уонна бу дьэ киинэбит сүрүн оруола, Күндэли оруолун үрдээх итэҕэтиилээхтик толорбут Олег Беляев. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ онно киинэбит туһунан кэпсэтиигэ киирэбит. Бу иккис чааһа хаһан уһуллубутай? Иккис чааһа былырыын сайын уһуллубута. Былырыын сайын уһуллубута. Уонна тохтоло суох таҥыллан оҥоһуллан бу олох притык диэбит курдук таҕыстыбыт уҥалтыска. Сөп. Онтон дьэ бу Олег эйиэхэ иккис чааһыгар үрүн оруолу оонньуугун диэбиттэрэ дьэ хайдах санаа киирдэй? Тон сразу тугун хайаабытым хайда булуохтааҕый, хайдах хайыахтааҕый бу современный олоххо кэлэн былыргы киһи хайда булуохтааҕый диэн ол толкуйга чутунна. А так о бастакы чааҕар ролл булламмын, герой булламмын, ол иһин иккис киһи Чэпчэки. Ити бастакытыгар ыарахаттардаах буолуо дии. Бастакытыгар ыарахаттардаах герой көдьөөнө, оннук киһи бу андал сразу этэ эппитэ мындык мандык мандык киһи буолуохтаах, маннык бу кыайаҕа диэн диэн курдук ол иһин ол сразу ол харахпар уруһуйдааммын хайааммын ол геройбун буламмын Ото бу киинэҕэ эһиги сценарист быһыытынан бастакы холонуута? Аха, бу бастакы чааһыгар бастакы холонуум буолла дии. Иккис чааһыгар эмиэ иккис диэбит курдук. Хайда эрэ дьэ бастакы кырыйдаххына үчүгэй баатык барда дии. Көрбөтөх киһи диэн уоҕа буолуо мин билэр дьонумтан олох бары көрбүттэр астыналлар аҕам бу сценарий хайдах идея кэлбитэ Оттон сценарий 19 сыллаахха туохха Москваҕа Мин туох үлэлии сылдьыбытым Тыгын Дархан кинитигэр. Ол онно Москваҕа олороммун толкуйдаабытым. Холобура, Тыгын Дархан киинэ уһуллан наһаа элбэх бу саха кинитигэр оборудование да өттүнэн, таҥас-сап да өттүнэн олох ыҥырык элбэх туох оҥоһулуннаҕа дии. Ол ону хайдах хайдах туттубут киһи, хайдах туохха уһулбут киһи диэн санааттан туох киирдэҕэ идея. Бу бастакы чааһы холобура иһин биир эмиэ былыргы. Онно холобур таҥас иин барта бэлэм буол. Таҥас реквизит барта бэлэм. Уонна бу 19 сыллаахтан суруйан саҕалаан 19 сүбэ сыл суруйан баран сүбэ биир сыллаахха сайын хамаанда хомуйан диэн сүбатыттан уолан кэлэммит этэҥҥэ тахсан дьон сөбүлээн дьон сөбүлээн бу онон кынаттанан диэбит иккис чааһын түгэн баатын бу быһайын устан кэстибит. Оттон бу сценарий суруйаргар оруолларгын бэйэн тутатына хайыы олорбутун да? Эбэтэр кастинг буолбута? Кастинг бөҕөтө буолбута. То диэтэххин, ким сүрүн оруолбут Кубалыров мин онно хайыр этим. Точно билэр этим бу кини буоларын. То диэтэххинэ Кубалыров Ярослав Лебедев саҥа сирэй киниэҕэ. Киниэҕэ саҥа сирэй. Били мин эмиэ наһаа элбэх сахалыы кинилэр бартын кэриҥэ диэби курдук көрөр буллам дии үөрэтэбин. Онно дьон бары били туох сии Атын дьоннор буохтар дуо? Наар барты биир дьоннор, биир дьоннор, биир дьоннор. Оннук диэби курдук. Ону ону киирэн хаалбыт, ону кубалырып били вайнарын алхаска көрөммүн, ону үөрэтэн киирэн бардым. Арай наар үчүгэй эрэ кэпсиир киһи. Биир киниэм эмиэ үчүгэй эрэ кэпсиэхтээх. Эмиэ маннык сөп түбэһэр курдук буолан, хата киһим сөбүлэһэн, отон кубалырып эмиэ улахан киинэҕэ эмиэ дебют дебют этэ булла. Дебютант. Егынан баран бэйэтэ эмиэ бу блогер курдук бэйэтин эмиэ көрдөрдө да холобура эрдэ циркаҕа үлэлиһиччитин билэбит уонна кини норуот таптыыр бэйэтэ аудиториялаах буолан киинэҕэ эмиэ кыдьык долгуйбута буолуо дии Кини оттон долгуйан уонна оттон бу билим бартын ааспыны кэннэ ханаатаххына хата барты били сулустар барын маны тураннар төсү батык табылына диэбиккит киһим свободный Олег Чобу Олег элбэх кастинг барбыта, улахан кастинг барбыта, кыыспыт Саина Иванова эмиэ кастинг барбыта. Оттон хайдах киинэҕэ киирэн хааллын эн? Оттон мин маһанды ким Эмиэ саҥа сирэй буоллаҕа дии. Сандалтан биирдэ телефоннаан соһутан кастинга кэлэҕин дуо диэбитэ. Мин Петя ырдаҕа дии. Петя ырдаҕа Петр Соловьев диэн Петя киниэхэ эппит. художниктаахпыт киинэбитигэр. Ол художниктаахпыт аны ол били устар бөлөх бар мустаммыт хайы буллахпыт ти. Мунньахтыыбыт кими ким ким барсын сөбүн диэн ырытаһыбыт, артист бэт ырытаһыбыт, хайыбыт. Ону ол ким оперный театр художнига Петр, Петр Афанасьевич Соловьев диэн эмиэ сүрдээх. Эмиэ киинэ эмиэ дебютнай постановщик кудук дебютнайы. Кини буллаҕына били Тыгын Дархаҥҥа үлэлээбитэ. Гынан баран били художник-постановщик кудук буолбатах. Ну, бу бүгүн былыргы дебютный үлэтэ эмиэ. Оны кини ол тыл киллэрдэҕэ дьин маннык билэр уоллаахпын коллегата театр. Билэр уоллаахпын буролга ыҥырыхха диэн бастаан олох атын оруолга ыҥырдахпыт кинини. Ханнык оруолга бастаан холонон көрбүккүнүй? Ким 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 оруолугар көрөр этибит Олега? Били бастыы чааһыгар аҕа баһылык уола баар этэ Өркөлөй диэн уол. Ээ, кычыктаабыта. Өркөлөй диэн уол, ону сценарий быһыытынан эмиэ били туох булаат, военный киһи буллаат. Дорогой улахан күүстээх диэн көрөр этибит. Онтон киһибит кэллэ, хараҕа үөрэ сылдьар диэбит Аны ким режиссербут ким Саша Лукин. Ити сүрдээх опыттаах дьоннор үлэлээбиттэр. Саша Лукин, Юра Бережнев, ити дьоннор таба көрөннөр, э, Гуалик бу күндэлэргэ бассар эбит диэннэр тостулар диэн диэбит курдук. Ким? Тимир Бүрү. Тимир бөрөҕө эмиэ. Оттон норуот наһаа сөбүлээтэ дии оруолу. Күндэлэй дии, күндэлэй дии. Бастакы чааһы таххыбытын кэнниттэн эмиэ били онно сүрүн оруол буолбатах эрээри иһин били второстепенный оруол буоллаҕа дии гынан баран мин элбэх баа киһиттэн истибитим итин наһаа үчүгэйин оруолун толорбут уонна миигиттэн ыйыппыттара ити киһи дьиннээх олоҕор хайдах буолуой диэннэр. Ону мин хаттан билэбин диир буоллаам да бэйэн туох тиһаныгыный баҕар билэрим буолуо дии диэннэр ыйыппыттара. Бэйэн бэйэн тус олоххор бэйэн хайдах киһигин туох тиһаныгын Оттон тус олохпор диэн. Онно кымнааспын диэхэ бэм опера үлэлиибин. Артыынан, олин Тэбээтин өтөхүнэ боростой. Боростой диэ. А то бу сандал билэрэ буолуо дьэ хас да сыл тухары бииргэ үлэлээтэххэ диэн. Оттон Олегтин икки сыл буолар буолар. Икки сыл үлэлээтибит. Дьэ мин эһиэхэ манна тэттик тургутуу бэлэмнээтим һэ. То культура эйгэтигэр үлэлиир дьоннор буоларгыт быһыытынан саха литературатын да ааҕар буолуохтааххыт. Онно аҕыс айымньы ааттарын бэлэмнээтим. Эһиги тутатына бу айымньы автордарын этиэхтээххит. Ким бастакы эппиккэ да били баалааҕылар дии. Чэ бардыбыт. Бэлэмҥит. Чэ. Кыйыны сразу Олег киирэр. Сразу. Так, чэрэ бардыбыт. Чэпчикиттэн хаҕылыахха. Тон бил наһаа ыарахаттар ылаһатаабат этэ. Кинилэр көстөр айымньылары. Дьикти хаас айымньы автора кимий? Дьикти хаас айымньы Далан. Далан, аха. Оттон Төлкө роман ааптара ким буоларый? Золотарев Якутскай. Якутскай. Сааскы кэм роман ааптара. Туһунан эмиэ киинэ уһуллубута саха Аммаччыгый. Аммаччыгый. Аха, Аммаччыгыйа. Онтон Хара кыталык диэн эмиэ үрдээх интэриэһинэй айымньы баар. Бу туһунан эмиэ спектакль игин турбута. Татьяна Легантьева оонньообута. Бу айымньы автор кимий Хара кыталык? Сөп өйдөөтүм. Хара кыталык тохтор билэр этим. Били куолас туох Оля туох диэнтэй били куоласта эт хос куоластаах игин этэ били кыз Звонок другу может. Звонок другу. Хомойуох иһин оннук туохпут суох. Халхыы бардыбыт. Аанчык диэн дьэ эмиэ киинэ уһулааччыбыта һэп үрдээх ыарахан олохтоох кыыс дьылҕатын быһаллар этэ кэпсээн автора ким буоларый? Тетни бартын оскуола аахпыппыт. Оскуола бартын аахпыппыт. Кинетин Кинетин көрбүтүм быһылаҕата ким Никита Аржаков кинети быһылаҕата. Кинетин боллаҕына Аржаков уһулла. Мен Ити режиссерун хомойуох иһин өйдөөбөппүн эрэ ити Егор Ощепков оонньообутун билэбин. Мин санаабар Ожаков быһылаабыта. Кинигэтин чэ ханна эбитэ бу? Ким эбитэ буолла? Сюжетын кылгастык этиэххин сөп эбитэр. Миэхэ ол киинэ DVD DVD дискэтин туга обложката эрэ төбөр хаала хаалбыта. Суорун Омоллоон суруйбута. Бу хара кыталык ким этэй? Хара кыталык Кындыл. Иван Гоголев. Так, Байанай алгыһа. Байанай алгыһын ото ким ким буолуо дии? Өксөкүлээх. Өксөкүлээх Өлөксөй, хаамай Онно дьэ кыһыл ойууммут. Ойуунускай. Ойуунускай, Дьырыбына Дьырылыаттаах олоҥхону ким уруйбутай? Дьырбынаны Олоҥхо театра Олоҥхо театра Ото олоҥхону ким Дьырбынаны ким уруйдатай? Ойуунускай буолбатах. Ойуунускай буолбатах. Кыратык бэтэрээ оҕус буолар. Эмиэ өйдөөбөт эбит. Прокопий Прокопьевич Бэдьээлэ Ядрихинскай. Ядрихинскай. Чато маан оонньуубутун түмүктүү үксүтүөр эппиэттээтигит уонна ти хорохторун киһитин оскуолаҕа умнар. Бинник онно билигин съемка кэнниттэн баран иһэн ээ арпа кини да бытта диэн оннук баар буолааччы ти өркөн өйгө эмиэ хайыыллар диэн кэпсииллэр этэ. Ити Олег туһунан. Олегтын икки сыл үлэлээтибит, оннуттан туох диэххэ Күндэлэй кудукча. Күлэ үөрэ. Ото күндэлэй мын сими киин баабыллааны Олег күлэн үөрэн кэпсээн-ипсээн дии курдук киһи. Ото кырата королугар туга эрэ майгынныыр буолан кытык итэҕэл итэҕэтиилээхтик анньыы буоллаҕа дии. Аха, онно туох этэй? Онтон дьэ бастакы чааһын устаргытыгар бүтэһигэр ити отсылка курдук баар этэ дии бу иккис чааһа тахха диэн. Аха, иккис чааһын устаргытын билэҥҥит итинник туох оҥорбуккута бүт киинэ бүтүүтүгэр. Оттон туох буллаа дии? Бу коммерческий проект буллаа дии. Мин атастарым, доҕотторум хаччы биэрэннэр, идеяҕа итэҕэйэннэр олох бу кредит ылан дии курдук. Ону киинэ хайдах киинэ диэн эмиэ лотерея курдук ытар дуу уппат дуу дьон кэлэр дуу биллибэт буолла дии. Ону иһин биир биһи иһин биир туох хаалардахпыт дии. Үчүгэйдик этэҥҥэ бардаҕына бу туох иккис саҕалан иккис чааһа буолуон сөп диэн инник туох Эрэл кыыма удачка диэбит курдук бырахтахпыт дии. Онтукабыт этэҥҥэ ааста. Быстыы чааһа үчүгэйдик дьон ылынан иккис чааһыгар. Иккис чааһа билигин киинэ театрдара буола турар диэн. Онтон уулуссаҕа көрдөхтөрүнэ кинилэр иннилэр да билэллэр да билэллэр да. Билэллэр аһаа. Биирдэ туохха охотный дворга киирбиппэр биир кэрэ Күндэлэй диир. Бастаан олох туох Күндэлэй диир. Көрө түспүтэ биир кыыс. Хай кини хаан да харый диye. Күүппүттэр аҕай. Көтөхтөрө наай наай дииллэр. Иккис чаа буларды. Аны билим уллаан иккис чаа көрбүт дьоннор үс чаа буларды. Олох олох үс чаа чистуораларын тыккадэ кайыллар. Онто бу сценарий ааптара быһыытынан бэйэн кэнникэ эмиэ атын кинилэр устар баҕа санаа баар буолуо диэн ити туһунан. Оттон кыратык былааны кэпсээтэххэ дии курдук мин дөссө үс бэлэм сценарий бар киинэҕэ. Онтон иккитэ туохха иккитэ министерство өйөөн бу быйыл эһиил ол сценарийда киинэ буолан тахсар. Отон уһуллуохтаахтар. Былааҥҥа бааллар. Онно били сценарий диэн туох буллаа дии. Мин алхаска дии курдук буллаа дии. Наһаа били баҕалаах баҕанаҕыттар дии курдук наһаа итэҕэйдэҕим дии бу идеяҕа. Маннык саха кинитигэр хуоҕа этэ били. Кыдьык туох эрэ хаҥа курдук буолан биэрдэ дии. Маннык буолан хэпэбит туу. Кыдьык даҕаны дии санаабытым. Туотай Ыҥырык элбэх киһиэхэ маннык кырдьыбыт эбит үөһэ бары. Биһи устан саҕалаабыт иккини бар ээ ити мин идеям этэ диэн дии курдук. Ону биһи маннык бастыгыллахпыт чи. Наһаа итэҕэйэн олох тугу бартын ууран туран дии курдук. Устубуппут ити кинини. Онтукутуттан онтон били бу Кэлэр сценарийдарым эмиэ наһаа киһи били бэйэм эмиэ ити итэҕэйбит киһи итэҕэйдэҕинэ до конца баран буллааччы олох бүтэриим баҕар. Оттон ити бастакы чааһыгар кистэлэҥ ботах былаана холобура ити устаргытыгар төһө били туох үп-харчы барда? 2,5 миллион кудум барда. Ити устаргытыгар? Ити барда. Ота да Аха. Онтон ол киирбит дохуота ону хаптаҕа дии. Ону сабан дөссө эбии икки төгүл элбэҕи ыллаҕа дии. Наһаа үчүгэй. Онно ол Хорох туга иккис чааһы устарыгар эмиэ туох буоллаҕа дии? Оттон иккис чааһыгар буоллаҕына инвестордар бааллар этэ. Инвестордар икки улахан инвестор хаччы биэрэбит уһул диэбит. Былырын ыарахан этэ иллэрэ иллэрэ буолла иллэрэ олох сценарийдаах эрэ бу бар бу бар дии курдук этилэр. Онтон онтон билин иккис чааһыгар бу баас туһун дии курдук. Ким Олег бэйэн киинэ оҕолоргун сөбүлээтин? Сөбүлээн? Үчүгэй. Ну, конечно, ыарахата да. Ханнык түгэҥ ыарахата? Оттон биир баттаман буолла Де, утары онтон ол же оҥорбуккун атын туктан ракурстан атын ракурс буолла. Он ол же курдук оҥоруохтааххын. Ол онно хаамама туга ыарахан онно бар. Ата олох үөрэ көтө Команда вот наша это биэнэ. Олох чисто бары бисимэҕин үөрэ көтө олох. Киин устарга ми бэйэтэ хадара биле лааҕыр курдук буолар дииллэр дии. Отон Аты лааҕырга бу Чурапчы Мырлатыгар оскуола лааҕырын кэпсэтэн кинилэр туран биэрэннэр лааҕырга хас чэ үс үс нэдиэлэ олорбуппут быһыылаах. Сибээс да суох, уот да суох, киинэнэн эрэ олорбуттара. Просто ол геройдарбытын буларбыт эрэ эмиэ биэхэ плюс кутулан Ким да Потому что би ол айылҕаны кытта алтыһан хайаан олорбут хайаан Оттон бырахпыттара дүчэ. Били этэргэ цивилизацияттан туохтан Онно холобура ник дэриэбинэҕэ таҕыстахха бириэмэ бытааран хаалбыт курдук киһи бэйэтин иһитинэн буолан хаалар. Кэтибин айылҕабыт үчүгэйэ, хайата, Аммары. Мырыла, Мырылаҕа уһуллунна. Мырылаҕа бастакы чааһы буолбута. Иккис чааһын бу үксүгэр куоракка. Үксэ куорат ото иһин биир ити киинэ туохтан Чурапчы Мырылатан дьоно сэргэтэ мин аҕам дойдута. Ол иһин буллаҕына кинилэр миигин өйүөхтэрэ диэн мин онно баран уһуллум. Онно оҕотуттан кырдьаҕаһыгар диэри баһылыктан бу туохтарыгар оскуола директорыгар үлэһиттэрэ тиийэ бары өйөөннөр бу икки аҥаар эрэ мөлүйүөн буллаҕа дии. Икки аҥаар мөлүйүөн инник киинэҕэ туох буолла? Олох кыра буолла. Оннук ээ. Тутуу бэйэтэ тутуллан барты босхо субботниктыыллар этэ кэлэннэр диэби курдук. Ол иһин буллаҕына биһи махталбыт муҥура уһуох. Он киинэ онтон тирэх ылан диэбиккэ ыллы, ол иһин иккис чаһын эмиэ онтон саҕалаабыппыт. Иккис чаһын онтон уһунан саҕалаабыппыт. Түм төрөөбүт сирим Чурапчы Чыппарата. Кини төрөөтөбүт. Кини кини төрөөбүт сирэ Мырлата. Уонна буоллаҕына Хаҥалас Еланкатыгар хайаларга уонна бу үс хатыҥынан иһин куорат Ити Хаҥаласка туох этэ Ленскэй столбу устубут санаатын көрбүтүм һэ. Аны улам подкаст устуом диэн анаан-минээн тиийэммин көрдүөм иккис чааһын. Онно билети хайаҕа ыттар. Ким Туллук Роза диэн. Ити хайаҕа ыттарыгар не дублер ту или тибээтинник хайыр ту? Или ти ракурс туга ду? Ити секрет. Секрет, да? Ити секрет. Ити кэлин Ити үчүй батык Ити үчүй баҕайы, аха, киһи ити көрөрүгэр тыыба хайда дублер то эмиэ да бэйэтэ курдук ити холобура киинэ туга туганна хаттаҕа дии. Туох диэн ыйытаарыгыммыппыный өссө бу киинэ уһуларыгар били историяны ынытта хасан үөрэттаххыт дии. Олор не консультант иһин курдук баара да туттар малларыгар Мин маны чинэтих барыбын. Холобура хас биирдии саха киһитигэр фантазията наһаа сайдыбыт сен. Ити мин санаабар били кыһыммыт уһун иин буолан дуу хайдах дуу чэ өбүгэлэрбитин олорон эрэннэр наар били фантазиялыылларын, олоҥхолуулларын хөбүлүүр буоланнар ити дьоҕурдара биһиэхэ кэлэн хас биирдии саха киһитэ бэйэтэ туспа кинилээх төбөтүөр. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии кинини кини наһаа ырытарын, хайыырын сөбүлүүр. Ээ бу хайдах эрэ дииллэрин. Мин ону холобура хайаарбын ону мүччү түһэрин дии курдук мин бу былыргы үйэ ханнык да үйэтэ буолар биллибэт. 16 үйэ буолары биллибэт, 17 да буолары биллибэт, 10 да буолары биллибэт. Тоҕо диэтэххинэ мин чопчу биир бу 14 үйэ диэтэхпинэ дьонно миэхэ музейтан библиотекаттан кэлэннэр ини буотах этэ дьиэбит. Ол иһин былыргы эрэ дии. Былыр былыр эрэ диэн. Хантыгыта да тугу да биллибэт. Онтон сценарийын хуруйдун уонна съемка кэмигэр олох бэйэн сылдьыһан режиссеру кытта тэҥҥэ үлэлээтэҕин дии или олох эрэнэн бараммын сценарийбын туттардым хаһан да бэйэн үлэлээ диэн дуу. Оннук да диэххэ сөп. Холобур, тоҕо диэтэххинэ, Саша Лукин, Юрий Брежнев, Петр Афанасьевич Соловьев ити үс туохтар олох бу маннык дьоннор үөһэ туспа үөрэхтээх Ити Юрий Брежнев, ага, Юрий Брежнев Тайна Чингисхана, Тыгын Дархан, 24 снега э, оператор постановщига. Лукинин эмиэ ити киинэнгэ барыта үлэлээбит киһи. Мин ол кэлэн бараммын хайан маны булуохтаах себеппин мин бу кинилэргэ маннык ыйан биэрдим. Бу туһунан уһулун диэммин уонна иһин биир сценарист буоларым быһыытынан иһин биир съемка сылдьаммын хайыы буллаам дии. Сонно ити сценарий ыҥыртык хайыыр били. Съемкаҕа кэлэн баран бары хата бэриниилээх бадьым буолан олох маннык идеялар тыга сылдьар. Лучше маннык гыныаххайын диир курдук. Оннук киһин биир маннык эбиллэр, туора быһыллан быраҕыллар диир курдук маннык буолан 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 ити тахсан кэлэр. Онтон Олег бэйэн оролгун дьэ туох толороргор эмиэ бэйэҕиттэн төһө эптигин эбитэр олох холор артыыс артыыс атыннык оонньуур дии сорохтор олох импровизатор бэйэлэрэ толкуйдаан маннык гынар эбиппин били исходное положениетын толкуйдаан хайаан барытын ымпыар-чымпыар тиийэ үлэлиир һэ Онтон сорох артыыстар буоллаҕына олох режиссер эппитинэн аһаан ханныктарга киирсэҕин? Мин иккиннэри кииртэбин. Олох иккиннэригэр тайтахпына ким эмиэ бу хантал эппитин курдук кини хуох булар буллаа дии. Ону бии маннык уолабыт дук онтон инник хаттар маннык кыннахпытын арай иҥин диэбит. Бэйэбит бэйэбит хайаан биэрэбит. Александр ынтык тугу хараҕа үчүгэй булан ээ хорошо манна он дөссө тупсаран биэрэр онтук онтон оҥоробут онтон би хандалга хандал хайыр көрөр анна эмиэ олох маннык буларыллаа диye олох иккеннерге но хим бир бу сценарист эппитин уонна режиссер эппитин хим бир бардын оҥоробут ким Саша Лукин буочаран били артыыстар маннык рамка киллэрбэт маннык Тыга сылдьаллар маннык аа маннык гыныхха диэн үлэлиир. Үчүгэй баҕа олин. Олин би анаабыт эмиэ истиллэр, би кинилэр туохтарын эмиэ чутугар онто оҥору толоруохтаах дии. Оттон бу сценарий суруйаргар холобура иһин бир бу эдэр ыччаттарга даҕаны төрөөбүт тылгытын умнумаан, били өбүгэлэргитин кытта ситимгитин быһымаан иһин бир туох эрэ санаалаах буруйдаҕын дии онкон төһө сыалгын итистин дии көрөөччүлэргэ тиийбит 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 аҕай то диэтэххинэ дьоннор бастыы чаһын көрөн бараннар кинотеатрыттан тахсан бараннар оһуохайдыыллар үһү студеннар кимнэр дорова туругур ол иһин буоллаҕына ити тиийдэ диэхпин ото тиийдэ дии саныыбын тугу этэ сатаабыппыт. Уонна өссө былырыын ити республикабыт тэриллибитэ сүүс сылыгар сөп түбэһиннэрэн тахсан, оруобуна хатыҥ тахсан, олох били маннык тыга сылдьар кэмнэригэр ити кинэ тахсан билдээри. Өссө биискэ курдук. Ол иһин туга этэй сабыдыала улахан дьаһанын бастыычаа. Сөп. Ото ти бастакы чааһыгар умсуура мохсоҕоллор диэн ырыата барбыта. Ти ханна Мин көрдөхпүнэ ду хайдах ту ити киинэ таххыбытын кэннэ тиэрэ олох хит буолбут курдук ханаатым мин. Эрдэ баар этэ. Баар этэ. Баар этэ. Гынан баран толчихаһыби холобура ырыа эйгэтэ диэн туспа ыртаа дьиман. Ди. Ото туспа диэн буолуо да. Ин атын эйгэ сылдьар, вот киинэ диэн маны туспа олохтоох буолла ди. Онно ол умсуура ырыата бу киинэ эйгэтигэр кэлэн дөссө элбэх киһи истэн Дьиҥинэн туох буолла дии ити этэр умсуура төттөрүтүн биһи умсуура олорустахпыт дии. Умсуура бу биллиитигэр, умсуура ырыатыгар биһи олорсоммут киинэбитин дөссө киэргэтэн биэрэн уонна бу холобура ол ырыаны интэриэһиргээбэт кинилэр интэриэһиргии дьоннор бааллар буолла дии. Ол дьоннор холобура бу ырыаны истэннэр эмиэ чэ Ол кэнниттэн бары өйдөөн истэллэр быһыылаах. Барытыгар ити мосоллар, радио буоллун, концерт буоллун мосол. Кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй. Туох курдук олоруллаа дии. Киниэхэ эмиэ үчүгэй булла. Икки өттүттэн Аха. Кини ками хаама хеп курдук, блин тахтарыгар, онно блин кыжы көрдөххүнэ бары мосол диэн. Оттон ти иккис чааһыгар били ырыаһыт буолаҕыт дии, били икки киһини оонньууллар дии. Онно наһаа атын олох били аттыбар булааны балтым олорор да да бу чиннээх олоҕор маннык буолуон сөп эбит ээ. Олох икки ынырык атын киһи дии дииллэр. Аһаан аһан итэҕэтиилээхтик оонньообуккут онно тоҕо этэй? Оччоҕуна ити киинэҕит сылын хитистэ онтон баҕар үһүс чаас таххыа дуо диэн. Отон эмиэ хадда барыта тутулуктаах толи тэххэнэ биһиги буллаҕына ото мин мин киинэбин бу көрөөччүлэргэ анаан устабын. Бу аҕыйах штука жюриларга инньэ буолбатах. Биһини фестиваллерини кирэппэппит. Биһи бу бэйэбит дьоммутугар диэн устабыт. Ону бэйэбит дьоммут чэһэп буолу дьиэтэҕинэ холобура Эчэ, диэтэҕинэ биһи умэ улабыт диэн буолбатах. Холобура, аха, кинилэр бу бу сыдьыттан тулуктаах буолла. Холобура икки чааһын бартан дьоннор дьон сөбүлээн астынан дьэ кэтэһэр буоллаҕына бу барбыт тухары диэбит курдук үһүс чааһын угулукпун сөп. Норуот маннык киэнэ кэтэспит били норуот киинэтэ дии холобура киинэ арахсар дии. Ханнык эрэ олох фестивальнай бэйэтин олох ыарахан драматургиялаах режиссерскай араас туохтардаах онно бу норуотканан. Холобура саха көрөөччүтэ эһэ анаҕытыгар кини хайдаҕай? Киинэ араас арааһа баар буолла дии. Холобура туохтара требованиялара ирдэбиллэрэ элбээн эрэ курдук. Аһааны бэҕэ да дии саха көрөөччү тугун тохтоон Ну ити холобура ол көрөөччү диэн иһин биир хас баннык биирдии киһитин туран булла дии. Ону биир киһи настроениета хаса да уларыйын сөп дии. Бу аан дойдуга буола турар событиялар иһин барыта ити ыныртык охсоллор киһиэхэ. Бэйэбит да билбэппит курдук ити баар. Охсоллор холобура онно ити Мин санаабар билиҥҥи бу ким даҕаны утарбата буолуо, билиҥҥи былыргын куду буолбатах. Олох атын кэм кэлэн турар, ыарахан кэм кэлэн турар. Ол иһин биһиги холобура киинэ оҥорооччулар уопсайынан искусство үлэһиттэрэ, ырыаһыттар, худуоһунньуктар, бу киинэлэр биһиги бу хараҥаҕа сырдык курдук маннык эрэл биэриэхтээхпит. Это не дьаһаныыны холобура. Холобура маннык куһаҕан буола турар, онтон телевизор кими куһаҕан буола турар, мен хабдырар дии. Ол иһин биһи баттатан хаалаллар. Онно хаддара учук Ол иһин билигин билиҥҥи көрөөччү мин ити сырдыкка уонна эрэлгэ баҕарар дьаһаныыбын. Сөп. Онтон Олег бэйэҥ кэнники киинэҕэ ыҥырдахта опсана ханнык оруолга бэйэҥ холонон көрүөн этэй? Уже биллэҕин дии киинэ тугун кухнятын. Оттон Ромео. Тух диэ. Оттон кырдьык бу туохта эттэхпинэ бу баттык чауллуутун кэнниттэн туох бэйэтэ киирбитэ предложение бэйэтэ киирбиттэрэ ити например НВК-лар иһин сериалга иһин диэбиттэрэ Аны мин олох акааттык Тоҕо аккаастаатыҥ? Тоҕо эттэхпинэ пока эрдэ дьаһаныбын мин, например. Мин, например, бары күндөрө күндү көрөллөр булла билигин дии. Блин, аны атын туохха тахса хааллахпына мин туохпун өтөрөбүн. Ди мата мин бэйэм хана о. Интернеттен дьон интернет өтөрөн кэбиһин дии. Ол ин ол акааттык мұны мин блин уже иккисте олдар диэн хайатах уже анталыйын эппитэ ол ол настойкаламмыт. Онтон ол настойка настойканы бараммын икки чаатыта дьэ билигин дьэ. Билигин дьэ ыҥырын дьэ түгэннэн Аны ки аны хайыр эбитэ. Бин, например, опера билир буллаан дьэ. Аны бэйэ, например, аны сольный партиялар берилер. Аны спектакльга, например, үрүҥ уолар Ньургун Баатыр дии. Онно оллаатаҕым дии. Онно тахсар бар эмиэ ол геройбун көрдөрө буллаам дии. Ону миэхэ бара эппиттэрэ. Бу отон киһиргээн курдук эппэппин, просто бу улахан туохтар эппиттэрэ режиссердэрин Ньургун Боотуру хаамый чохту көрдөрбүт эн диэбиттэр. Онтон ити Бамели Царская невестаҕа эмиэ дипломный эмэтэ, үлэмэтэ, ол иһин эмиэ Бамели француз немец туохтар атлыыр, лекарство атлыыр, он эмиэ көрдөрүппэр эмиэ. Үчүгэй баайы. Бу бу спектакль булуоттан бу хаамаам итэҕэллээх. Ото дии хорохтор хаҥа дьэ кыдьы билбиттэрэ буолуо били олох культура эйгэтигэр хорохтор кычыр хантан көһүннэ игин дииллэр. Бэйэҕит оччоҕуна эрдэ культура эйгэтигэр ыраас оролута олорор эбиккит театрга. Онно холоро театрга оонньуур техника арыыччатын була утрированный оҕус улаханнык били киэнник туттан куоласкын били хайааҥҥын онно киинэҕэ наһаа театрдаама игин диир моменнар баар этилэр да Ау, оннук о. Тутатына киирбитин. Аха, сразу хайаабытым ээ. Ылыммытым. Бартын губка курдук оннук хайаабытым. Туга дэлдэрин хайытан. Ону главное оннук иҥиннэ дьахан. Опыт булла деми. Ата би ол тупутуар эми актерская мастерство олох үөрэнэ дьахыттан барыта ярын күнәйэ актерская мастерство бар бар. Сөп. Оннуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕанаабытым. Оттон күндү көрөөччүлэр, баҕар эмэтэ туох баар үчүгэй кэлини лааҕы бэйэҕитин харыстанын доруобуйаны ахабытан бааккыт кытаанах сылдьан. Уонна үрдүк этиилэри олох мечтаҕын устун мечтаҕытын толорон мин мечтам туолла диир курдук. Уонна мечтаҕытын толорон Инники диэки бараллар. Давай тур. Оттон саха киниэтин сэҥэрээччилэр, көрөөччүлэр саха киниэтин биһи туох кыалларынан үлэлиибит-хамныыбыт, эһиги көрөҥҥүт, эһиги интэриэскитин хайдах тардыбыт киһи диэн күн аайы төбөбүтүн сынньабыт. Онон саха киниэтигэр хайдах да киинэ буоллун кэлэҥҥит, сылдьаҥҥыт, өйөөҥҥүт хас биирдии кинини барыта көрөн иһин диэхпин баҕарабын. Хайпынаттан биһиэхэ бу подкаспытыгар ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтанабыт. Маннык өрүүтүн айар суолгут арылла турдун. Оннуттан элбэх өссө сахалыы киинэни күүтэбит. Оннуттан көрөөччүлэрбитигэр көрсүөххэ диэри диибит. Махтал, көрсүөххэ диэри.